Pinag-iingat kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang mga residente sa palibot kang bulkan Bulusan. Ini kasunod kang pigpapahiling na naman kaining aktibidad poon pa kan Disyembre 29. Sigun kay April Domingiano, resident volcanologist kang PHIVOLCS poon ka nasambit na petsa nakapagtala na sindaning 116 na volcanic earthquakes, kung sa 110 kaini ang volcano tectonic earthquakes. Nagkaigwaman ng pagsangaw kan sulfur dioxide flux na abuton siya 102 tonelada. Mantinido man ang hubag ang darisdis kang bulkan sa Sursulnupan, asin sursirangan na parte kaini, puon pa kang Pebrero taong 2023. Nakikita pa rin po natin na ito ay nananatili pa rin sa alert level 1. At itong mga increase na seismic activity at pressurization po ng bulkan ay nag-indicate po ng hydrothermal processes na maaari pong mag-lead to steam-driven eruptions at any summit vents po natin. Bawal na bawal man ang paglaog sa 4 km radius danger zone, asin paglaog sa 2 km extended danger zone sa parteng Sursubangan. Pinagbabawal man ang pagpalayog kan anuman na klase nin aircraft para ni sa tuktok kang bulkan. Meron po tayong close communication sa SPRNO para po ma-inform yung mga areas o yung mga communities around the volcano about this advisory or yung nakikita po natin changes ng Bulusan volcano. Sa ngunyan, mantinido sa alert level 1 ang bulkan Bulusan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.